пыдди пуктана телевизор видзӧдысьяс. Эфирын «Воча кыв» уджтас. Студияын гӧсть мича авъя шань ань, Сыктывкарса коми культура шӧринын веськӧдлысь Ольга Камаева. Ольга, видза олан. Видза оланныд. Шӧринлы 20 во. Мый тайӧ каднас вӧчӧма нин? Но медводз на колӧ заводитны сёрнисӧ сы йылысь, кыдзи шӧриныс воссис. Быдӧнлы тӧдса, коді коми культураӧн интересуйтчӧ республикаын, мый медводдза Сыктывкарса коми культура шӧрин воссис Ухтаын. И Сыктывкарса коми войтырӧ пырысьяслӧн сэтшӧм быттьӧкӧ юалӧм чужис, а мыйла миян юркарын абу татшӧм шӧриныс. Найӧ водзмӧстчӧм отсӧгӧн и Сыктывкарса администрация поддержитӧмӧн Сыктывкарын воссис коми культура шӧрин. И ӧні быдӧн миянӧс тӧдӧны кыдзи Бабушкин улича 31-ӧд номера керкаын «Югыд жыр», но эз тайӧ век вӧв сідз. Медводдза уджалысьяс, коми культура шӧринса веськӧдлысь да методист, тайӧ Маргарита Васильевна Низовцева да Ольга Васильевна Пешкина, уджалісны неыджыд жырйын карса администрацияын. И сӧмын кык во мысти вуджисны Сыктывкарса коми культура шӧринӧ, коді Бабушкин 31-ӧд номера уличаті. Кык мортсянь ӧнiӧдз быдминныд кымын мортӧдз. Да, но вочасӧн штатыс паськаліс, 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 сэсся содіс квайт мортӧдз, сэсся, буракӧ, вот, но кыдзи ме тӧда историясӧ, сэсся 10 морт, и талунъя лун кежлӧ миян штатын 11 единица. Сёрнитны кӧ шӧринлӧн удж йылысь, да, медводз коми культура шӧрин дасьтысис кыдзи методическӧй отдел, да, то есть вӧлі колӧ дасьтыны сценарийяс, котыртны гажъяс, ставсӧ сійӧс чукӧртны, ӧтувтны и водзӧ йӧзӧдны сиктъясӧ, районъясӧ. Но кор ми вуджим татчӧ 2004-ӧд воын, уже ми лоим тыр-бур культура керка, да, кыдзи сиктъясын культура керка сідзжӧ, вот, но миян абу сэтшӧм ыджыд штатыс, да, шуам, мукӧдлаын и замдиректораяс выйымӧсь, и, шуам, но уна, как бы, сэтшӧм должность, коді вӧчӧны тоже ассьыс уджсӧ, миян абуджык, как бы, сымындаыс оз тырмы, да, миян медшӧр уджалысьыс вит морт, веськӧдлысь, нёль морт, коді ставсӧ котыртӧ, и гажъяссӧ нуӧдӧ, и сценарийяс гижӧ, и 100 миллион отчёттӧ дасьтӧ, и, в общем, уджыс пуӧ. Выйым худрук, коді и директорӧс вежысь, и, как бы, и худрук, и выйым культорганизатор, коді и документъясӧн ноксьӧ, и, в общем, кыдзкӧ ставыс тадзин гудрасям. Кутшӧм уджъяс, уджтасъяс нуӧданныд? Рытпукъяс, концертъяс? Списокыс зэв ыджыд, наверно, медшӧрсӧ висьтала. Коми культура шӧринлӧн медшӧр могыс тайӧ видзны да сӧвмӧдны коми кывнымӧс, культуранымӧс, традицияяс, обычайяс, обрядъяс. И вот мед пӧртны тайӧ олӧмӧ, миян выйым татшӧм уджтас. Нуӧдам, котыртам выставкаяс. Тайӧ и челядьлӧн серпасъяс, тайӧ и профессиональнӧй художникъяс, и заводитысьяс, и ас киӧн вӧчысьяс, ДПИ мастеръяс, да, уна сикас. Водзӧ тайӧ быд сикас концертъяс, и календарнӧй праздникъяслы сиӧм, и йӧзкостса гажъяс. Тайӧ челядькӧд удж, торъя направление, кытӧн ми нуӧдам. Ёнджыкасӧ, наверно, роч кывъя челядьлы, кодъяс олӧны карын, тӧдмӧдам коми культуракӧд, коми ворсӧмкӧд, матысмӧдам коми кыв дінӧ да культура дінӧ. Тайӧ том йӧзкӧд удж, тайӧ кутшӧмакӧ гежӧдика новлӧ издательскӧй удж, да, шуам, кор чукӧрмӧны миян уна материал, мед сійӧс колӧ йӧзӧдны, да, и топыда ми такӧд, шуам, ёртасям «Анбур» издательствокӧд, код тоже миян шӧринын ассьыс уджсӧ нуӧдӧ. Вот. Но тайӧ, дерт, ыджыд карса мероприятиеяс, ставӧн тӧданныд, и Йӧввыв гаж, Масленица, водзыннас ёна вӧлі парад Дедов Морозов, да, муна вӧлі Коммуна улича кузя, тайӧ землячествояслӧн фестиваль, да, карлӧн, кор Сыктывкарлӧн чужан лун 12 июня. Такӧд ӧтвылысь нуӧдам республикаса ыджыд гажъяс, унаӧн тӧдӧны миянлысь «Койташ» фестивальнымӧс, тайӧ коми КВН, тайӧ кутшӧмкӧ, шуам, проектъяс, кодӧс разӧ вермам, но, сьӧм миянлы вичмас да вермам пыртны олӧмӧ. Вот. Ну вот татшӧм ногӧн уджыс миян и мунӧ вочасӧн. Гарыштін кӧ «Койташтӧ», ӧні буретш матысмӧ «Койташ» нуӧдан кад. Да. Вот висьтышт, кыдзи ті дасьтысянныд. Ой, да, ой. Но «Койташ» миян проектыс котыртчӧ 2009-ӧд восянь. Тайӧ вӧлі, вообще, медводдза нимыс «Койташыслӧн» шусьӧ вӧлі «Этнококтейль». Дасьтыліс сійӧс Валентина Ивановна Самарина, сэкся кадӧ веськӧдлысь, да сетлім этноинициатива вылӧ, Коми Республикаса национальнӧй политика министерство вермим. Вот, но нимсӧ вежыштім, быттьӧкӧ «Этнококтейльыс» быттьӧкӧ не серочнейшӧй коми, мыйкӧ колӧ коми ногӧн, да, аддза кӧ, шуам, кыдзи чужис миян «Койташ» нимыс ачыс фестивальыслӧн, да, важӧнсянь том йӧзлӧн, кор найӧ гажӧдчисны, местасӧ вӧлі шуӧны Койташӧн, да, и шуам, а мыйла бы миянлысь фестивальыс тадзи не нимтыны. Нимтім «Койташӧн». Вот, но помнита, кор медводдза «Койташыс» муніс, сійӧ, конечно, вӧлі кутшӧмкӧ ажиотаж, фурор. Ми вӧлі Валентина Ивановнакӧд сулалам театр фольклора ӧдзӧсъястӧ да, потому что лишнӧй йӧз оз тӧрны да, найӧ пырӧны вӧлі тадзи, вот збыль вӧлі кутам. Вот. А ӧні, конечно, вот тайӧ пандемиянас зэв уна мытшӧдыс. Ӧти боксянь кӧ, мытшӧдыс котыртны асьсӧ петкӧдлысьяссӧ. Кор ми дасьтім тайӧ положениесӧ таво вылӧ, эз на вӧв сэтшӧм зэв топыд корӧмыс, мед, шуам, кодъяс абу привитӧйӧсь, эз петкӧдчыны сцена вылын. Да, шуам, ми ыстім районъясӧ, корсялім уджалысь, сьылысьясӧс, петкӧдчысьясӧс. Ӧні бӧръя кадсӧ, бӧръя тӧлысьсӧ ёна лёкмис ситуацияыс, да, унаӧн кутісны висьны, и сӧмын позьӧ сцена вылӧ лэдзны, сӧмын либӧ тэнад выйым QR-код, мый тэ привит, либӧ тэнад выйым ПЦР-тест куим лунысь абу сёрджык, да. Шуам, тайӧ ёна миянлысь сьӧктӧдӧ уджсӧ, но ни сьӧкыдлунысь огӧ полӧй, миян унджыкыс уколалӧмаӧсь, мӧд кодъяс абу уколалӧмаӧсь, найӧ сдайтасны ПЦР-тест, и ми некодӧс эгӧ воштӧй талунъя лун кежлӧ, коді миян заявитчис, найӧ ставныс быть петкӧдчасны. Мӧд мытшӧд миян тайӧ ӧні зал, да, шуам, бара. Но, слава богу, сетісны позянлун, да, либӧ тэ зал джынъя йӧзӧс чукӧртан, но найӧ пукалӧны ӧта-мӧд дорсьыс ылын ылын, таніс маскаӧсь, некод пежвисьӧм оз кӧвъяв, да, либӧ жӧ, шуам, зал тырӧн, но ставныслӧн ПЦР-тест. Ми шуим вӧчны сідзи, кыдзи неуна кокниджык. Зал джынйӧн, но медым ставныс, быд кӧсйысь вермас пырны миян фестиваль вылӧ. А сідзи ставыс кыдз век, том йӧз гижӧны сьыланкывъяс, ыстӧны миян заявка, режиссёр миян, бӧръя кадсӧ уджалам Галина Александровна Алёшинакӧд. Галина Александровна, дерт, ачыс роч морт, но мукӧддырйиыс чайтсьӧ, мый сійӧ вот мукӧд комысьыс ёнджыка буретш коми культура да кыв вӧснас висьӧ да ёнджыка сійӧс гӧгӧрвоӧ, чем мукӧд комиыс. Сы вӧсна мый сійӧ кылӧ, мый миянлы кыдзи организаторъяслы колӧ. Сійӧ гӧгӧрвоӧ, сійӧ кужӧ и традицияяскӧд йитӧдсӧ не воштыны, да, и петкӧдлыны сійӧ современносьтсӧ, талунъя олӧмсӧ, и том йӧзыс медым бурджыка ассьыныс номерсӧ петкӧдлісны сцена вылын. И мед воссисны бурджыка. Кымын артист лоӧ «Койташ» вылас? Но ставнас, шуам, артмӧ 40 гӧгӧр морт. Да, быттьӧкӧ ӧтик группаын, сьылысь котырын, квайт морт, кӧнкӧ нёль, кӧнкӧ дуэтъяс, кӧнкӧ солистъяс, ставнас 40 гӧгӧр морт, и пӧшти 30-ыс привит. Тайӧ кокньӧдӧ менсьым олӧмӧс кыдзи организаторлысь. Вот. Но и дерт, быть колӧ шуны, мый сьӧм сетысьыс тайӧ Коми Республикаса национальнӧй политика министерство да Сыктывкарса администрациялӧн культураӧн веськӧдланін. Но и дерт, ыджыд отсӧг миянлы таво сетісны миян партнёръяс, кыдзи найӧ асьнысӧ радейтӧны шуны, тоже налы ыджыд аттьӧ. На йылысь тшӧтш ми фестиваль вылын кутам сёрнитны. Сёрнитны кӧ ещӧ нӧшта шӧрин йылысь, кыдзи и кутшӧма тіянӧс донъялісны, гашкӧ, кутшӧмкӧ премияяс босьтісны, наградаяс. Уджалысьяс, шуам. Уджалысьяс, да. Тайӧ 20 вонас миян эмӧсь и босьтім народный артист ним, шуам, кор ме локті 2008-ӧд воын Коми шӧринӧ, буретш Любовь Михайловна Бурдина, Михаил Николаевич Бурдинлӧн муса пӧлыс, «Зарни ань» сьылан котырын солист, йӧктысь, вӧлі заслуженный артист Коми Республикаса. Вот, ми дасьтім документъяс, и сэки Любовь Михайловналы 2009-ӧд воын вичмис народный артист ним. Вот. А 2011-ӧд ли 12-ӧд, стӧча вот ог нин помнит, Коми культура шӧринлы, творческӧй котырлы, тайӧ Валентина Ивановна Самарина, Михаил Бурдин и ме, сэкся кадӧ Аверина на, миянлы вичмис культураын лауреат ним. Да, миян сетлім заявкасӧ, «Сохраняя народные традиции» мероприятиеяс, шуам, 10 вонас мый ми нуӧдім, кутшӧм, мый миян котыртчис, и вот сыысь миян тайӧ, наверное, медся ыджыд наградаясысь ӧти, вот тайӧ 20 вонас. И 2019-ӧдын, буракӧ, Михаил Николаевич Бурдинлы вичмис Россия Федерацияса заслуженнӧй уджалысь ним. Вот ми зэв радӧсь, Михаил Николаевич сэкся кадӧ уже уджис нин овны Питерӧ семьянас, но тайӧ наградаыс аддзис ассьыс геройсӧ, ми уже нин воштім кутшӧмкӧ надея, сы вӧсна мый кык во чӧж, тайӧ зэв сьӧкыд удж, тайӧ зэв уна, колӧ кабала гижны, бӧр ваясны, сэтӧні мыйкӧ абу вӧчӧма, сійӧ абуджык, шуам, докажитчӧма документально ли ещӧ мыйкӧ, но ми зэв радӧсь, мый миян артмис, Михаил Николаевич тайӧ ыджыд нимсӧ вермис бергыны. Ольга, и бӧръя вылӧ тэнад эм кад мыйкӧ висьтавны уджалысьяслы, телевизор видзӧдысьяслы, 20 вокӧд йитӧдын. Но 20 вокӧд йитӧдын бара жӧ, шуам, уна проект, кодӧс ми кӧсйим дасьтыны, эз пӧртсьы олӧмӧ, сы вӧсна мый олӧмыс сэтшӧм, сы вӧсна мый пандемия, да, миян вӧлі, таво ми вермим «Зиль-зёль» народнӧй проект, кытӧн должнӧсь вӧлі миян коллективъяс ветлыны каръясті да районъясті, сетны ыджыд мича концертъяс, ми ньӧбим зэв уна народнӧй инструмент, но, шуам, эзджык артмы сійӧ, да, шуам, уна концерт лои онлайнын, вот. А сідз миян ӧні мунӧны, публикуйтам онлайнын мероприятиеяс, миян землячество йылысь, миян котыръяс йылысь 20 воын, кутшӧм уджыс вӧлі вӧчӧма, кодъяс котыртчисны. «Ас йӧз» уджтас дасьтам Сыктывкарса коми культура шӧринлӧн медводдза директоркӧд. Кӧсйим эськӧ став директоръяссӧ чукӧртны, но кодкӧ муніс мӧдлаӧ, кодкӧ оз вермы, видзӧдлам, кыдзи артмас. Но и дерт, миян матысса кадӧ кӧсъям вӧчны ыджыд концерт, ноябрь 19-ӧд лунӧ Сыктывкарса концерт залын, медым петкӧдлыны миянлысь коллективъясӧс и вообще 20 вонас, кыдзи ми олім вылын, мыйӧдз ми воим талун на, кыдзи ми вообще олам, да? Зэв ёна надейтчам, мый олӧмыс оз падмӧд, мый миян концертасьӧм, юбилейасьӧм артмас, и Сыктывкарын став олысьясӧс, Сыктывкарса коми культура шӧринлысь уджсӧ пыдди пуктысьясӧс корам, виччысям тайӧ концерт вылӧ. Ме чолӧмала тіянӧс, уджалысьястӧ, 20 воӧн, и водзӧ сідзжӧ кыпыд юрӧн, восьса сьӧлӧмӧн, югъялысь синъясӧн. Зэв ыджыд аттьӧ, чайта, ставыс артмас. Телевизор видзӧдысьяслы казьтышта, талун студияын вӧлі Сыктывкарса коми культура шӧринӧн веськӧдлысь Ольга Камаева. Та вылын ставыс.